Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Виҫӗ ҫул та ултӑ уйӑх Канаш хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ Родион Мясников тӗлӗшпе приговор вуланӑ. Чӗмпӗр, Сарту, Волгоград, Аҫтӑрхан. Шупашкарта пурӑнакан Никита Васильев ҫак хуласене велосипедпа ҫитсе килесшӗн. Унӑн картинисемпе Итали тата Франци киленет. Владимир Ларев художник Шупашкарта курав ирттерме хатӗрленет. Паян республикӑра Пӗрлӗхлӗ информаци кунӗ иртет. Министерствӑсемпе организаци ертӳҫисем районсемпе хуласенче пулчӗҫ. Демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатмалли программа мӗнле пурнӑҫланни ҫинчен калаҫрӗҫ. Ҫуракине тата ейӳ тапхӑрне хатӗрленес ыйтӑва ҫӗклерӗҫ. Ҫӗр лаптӑкӗсене инвентаризацилес йӗркене ӑнлантарса пачӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ те паян Шупашкарти предприятисенче пулчӗ. Чи малтанах вӑл Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкар хулинчи управленине ҫитрӗ. Кунти ӗҫ-хӗлпе паллашрӗ. Иккӗмӗш ҫул хулара Хӑрушлӑхсӑр хула программа пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн общество йӗркине хӳтӗлемешкӗн, преступленисемпе кӗрешмешкӗн техника тата электрон тытӑмӗсемпе усӑ курма тытӑнчӗҫ. Полицейскисен кӑвак маякӗсене халӗ хулари тӗрлӗ объектра вырнаҫтараҫҫӗ. Вӗсем полици ушкӑнне чӗнме кирлӗ. Йӗрке хуралҫисем пулӑшу ыйтакана нумай кӗттермеҫҫӗ. Вырӑна темиҫе минутранах ҫитеҫҫӗ. Ҫапла майпа сӑтӑрҫа ҫийӗнчех тытса чарас шанӑҫ темиҫе хут ӳсет. Шупашкар хулинчи Мускав районӗнче ҫеҫ 100 ытла маяк вырнаҫтарнӑ. Вӗсем полицейскисене вӑрӑ-хурахла ӗҫсене хӑвӑртрах уҫӑмлатма пулӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр чӳк уйӑхӗнче хӑрушлӑхсӑр хула тытӑма улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫавна май халӗ хушма программа ӗҫлеме тытӑнчӗ. Вӑл «Хӑрушлӑхсӑр урам» ятлӑ. Программӑна пурнӑҫа кӗртме 15 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫана видеосӑнав камерисем туянма ярӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ СМАК фирмӑна та ҫитрӗ. Пӗрлешӳ Чӑваш Енре чылай ӗҫлет. Кунта пилӗкҫӗре яхӑн ҫын вӑй хурать. Уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи 18 пине яхӑн. Виҫӗм ҫулхинчен 18% ӳснӗ. Михаил Игнатьев кунта ӗҫлекенсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Хӗрарӑмсем ачисене садике ярайманнипе нушаланни ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакан пӗр хӗрарӑм ӗҫе раща урлӑ ҫӳрет. Анчах хула влаҫӗсем унта ҫутӑпа кирлӗ пек тивӗҫтермен. Ҫавна май ҫав тӑрӑхра ҫӳреме хӑрушӑ. Михаил Игнатьев ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра татса пама шантарчӗ. Общество транспорчӗпе куллен ӗҫе ҫӳрекенсем ҫул ҫӳрев хакӗпе кӑсӑкланчӗҫ. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов хаксем ҫулталӑк вӗҫӗччен улшӑнмаҫҫӗ терӗ. Олеся Русакова, Ольга Пырочкина, Антон Вовк, Республика. Паян Михаил Игнатьев Перекет банкӗн Атӑл-Вятка банкӗн председателӗпе Сергей Мальцевпа тата унӑн канашҫипе Юрий Бычковскипе тӗл пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енре кредитсем парас тӗлӗшпе Перекет банкӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗ. Ку халӑх шаннине пӗлтерет, терӗ вӑл. Сергей Мальцев вара Чӑваш Ен бюджечӗ шайлашуллӑ пулнине асӑнчӗ. Перекет банкӗ ҫитес вӑхӑтра филиалсене аталантарассипе ҫине тӑрса ӗҫлӗ. Тепӗр ҫул Чӑваш Енре 15 филиал уҫӑлмалла. Ҫу-ҫӗртме уйӑхӗсенче вара Шупашкарта бизнес аталанӑвӗн центрӗ ӗҫлеме пуҫлӗ. Унта юридици сӑпачӗсене йышӑнакан офиссем ӗҫлӗҫ. Предпринимательсем валли семинарсем ирттерме майсем туса парӗҫ. Пуш уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче вунӑ сехетре Правительство ҫурчӗн ларусен пысӑк залӗнче Патшалӑх Канашӗн пиллӗкмӗш пухӑвӗн ҫирӗммӗш сессийӗ иртет. Правительствӑн иртнӗ ҫулхи ӗҫӗ-хӗлӗ пирки депутатсен умӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тухса калаҫӗ. Ӑна эсир пирӗн эфирта 18 сехет те 30 минутра курма минутра курма Чӑваш Ен наци радиовӗпе 22 сехет те 30 минутра итлеме пултаратӑр. Канаш хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ Родион Мясников виҫӗ ҫул та ултӑ уйӑха ирӗксӗр хӑварма йышӑннӑ. Канаш район сучӗн приговорӗ ҫакнашкал. Аса илтеретӗп, Родион Мясникова 2012 ҫулхи раштав уйӑхӗнче Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин управлени ыйтнипе арестленӗ. Ун тӗлӗшпе Уголовлӑ кодексӑн пилӗк статйипе ӗҫ пуҫарнӑ. Хула администрацийӗн финанс енӗпе ӗҫлекен ҫумне Иосиф Яковлева вара виҫӗ статьяпа айӑплама тӑнӑ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем ҫынсене авариллӗ ҫуртсенчен куҫармалли патшалӑх программине пурнӑҫа кӗртнӗ май Пӗрлехи энерги тытӑмӗ компанин 5 миллион та 300 пин тенкине вӑрлама хӑтланнӑ. Родион Мясникова ӗҫ вырӑнӗпе усӑ курса ушкӑнпа каварлашса вӑрлама тӑнӑшӑн айӑпланӑ. Приговор тӑрӑх ун виҫӗ ҫул та ултӑ уйӑх колонире ирттернисӗр пуҫне тата 200 пин тенкӗ штраф тӳлеме тивӗ. Тепӗр икӗ статьяпа пуҫарнӑ ӗҫсене айӑплама сӑлтав ҫукран хупнӑ. Иосиф Яковлева вара виҫӗ ҫул ирӗксӗр хӑварма йышӑннӑ. Штраф виҫи 200 пин тенкӗ. Приговор вӑя кӗмен. Шупашкарти пӗр пасарта сентре ҫинче тӑракан кустӑрмасене йӗрке хуралҫисем туртса илнӗ. Вӗсен хушшинче вӑрланӑ урапасем те пулма пултараҫҫӗ. Полици участокне хулара пурӑнакан пӗр арҫын пынӑ. Вӑл автомобиль пасарне кайсан сентресем ҫинче хӑйӗн автомашинин кустӑрмисене асӑрханӑ. Вӗсене вӑрланӑ пулнӑ. Полици ӗҫченӗсем ҫийӗнчех суту-илӳ вырӑнне тӗрӗсленӗ. Чӑнласах вӑрланӑ кустӑрмасем сутни паллӑ пулнӑ. Полицейскисем туртса илнӗ япаласем хушшинче хӑвӑр пурлӑха асӑрхасан 34 18 40, 24 07 41 е 02 номерпе шӑнкӑравлӑр. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан 35 ҫулти хӗрарӑм хӑйӗн упӑшкине вӗлерме киллер тытнӑ. Ҫын вӗлерекен тупма ӑна республикӑри ШЭМӗн каварлашса тунӑ преступленисемпе кӗрешекен уйрӑмӗ пулӑшнӑ. Ҫапла майпа полици ӗҫченӗсем преступление уҫӑмлатнӑ. Арӑмӗ пулнӑ ҫын хӑйне вӗлерме тӑнине 46 ҫулти арҫын ӑнсӑртран пӗлнӗ. Вӑл тӳрех полицейскисемпе ҫыхӑннӑ. Киллер вырӑнне хӗрарӑм патне ШЭМ ӗҫченӗ кайнӑ. Вӗсен тӗлпулӑвӗсене йӗрке хуралҫисем сӑнасах тӑнӑ. 2000 евро устраивает. Хӗрарӑма арҫынна вӗлернӗ вырӑнти сӑнӳкерчӗксене кӑтартнӑ. Паллах, вӗсем суя пулнӑ. Икӗ пӗчӗк ачана ҫитӗнтерекен хӗрарӑм хӑй айӑпне тӳрех йышӑннӑ. Мӗншӗн преступлени ҫулӗ ҫине тӑнине вӑл тӗпчев вӑхӑтӗнче каласа панӑ. Пӗрле пурӑннӑ чухне арҫын мӑшӑрне тата пӗчӗк ачине пӗрре мар хӗненӗ-мӗн. Унсӑр пуҫне темиҫе кредит илнӗ. Халӗ вӗсене арӑмӗн тӳлеме тивет. Ҫакӑ ӑна преступлени ҫулӗ ҫине тӑма хистенӗ те. Хальлӗхе следстви пынӑ вӑхӑтра ӑна килӗнчен тухмасӑр пурӑнма ирӗк панӑ. Ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен 24-мӗшӗчченех Шупашкарта йӑлана кӗнӗ кинофестиваль иртӗ. Ҫак уява тӗп хулара ҫиччӗмӗш ҫул паллӑ режиссерсемпе сценаристсене, операторсемпе продюсерсене, музыкантсемпе актерсене пухать. Ҫак тапхӑрта пирӗн патра 330 фильм презентацийӗ иртнӗ. Фестивале ирттерекенсем кӑҫал та кӗтменлӗхсем пуласса шантараҫҫӗ. Куракансемшӗн ҫав-ҫавах сеанссем тӳлевсӗр пулӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем валли анне статуэткӑсене хатӗрлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Кинофестиваль президенчӗ кӑҫал та Мосфильм киноконцертӑн тӗп директорӗ Карен Шахназаров пулӗ. Вӑл ҫак уявӑн пӗлтерӗшне палӑртнӑ ӗнтӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи пӗртен-пӗр пысӑк фестиваль ку тенӗ хӑй сӑмахӗнче. Программа дирекцине Оскарӑн Раҫҫейри комитечӗн членӗ Сергей Лаврентьев ертсе пырӗ. Мана ют ҫӗршывсенче тӑван республикӑринчен те ытларах паллаҫҫӗ, тет Владимир Ларев художник. Халӗ вӑл шӑпах Шупашкарта курав ирттерме хатӗрленет. Пултарулӑх мастерскойӗнче Светлана Алякимова пулчӗ. Владимир Ларин мастерскойӗ ахаль хваттертех вырнаҫнӑ. Пӳлӗмре кашни кӗтесре ӳкерчӗк, кашни ӳкерчӗкре уйрӑм истори. Мӗн пӗчӗкренех ӳкерме юратнӑ вӑл. Уйрӑмах тӑван тӑрӑхӗнчи Патӑрьел районӗнчи вӑрмансен илемӗпе хавхаланнӑ. Шкулта вӗреннӗ чух уроксем вӑхӑтӗнче те ӳкерсе ларнине паян клуба аса илет вӑл. Ун чухне вара куншӑн пӗрре мар ятланӑ. Унтан 26 ҫул киҫтӗк тытман вӑхӑт та пулнӑ. Анчах ӳнер тӗнчи ӑна пурпӗрех хӑй патне илӗртнӗ. Парижра пулсан та эп калап, мана ыйтаҫ, эс хӑҫтан пек-ха, вот мӗнле каламалла художник, эс тет Ван Гог Гогена пӗрне те импрессионистсене, постимпрессионистсене пурне те пуҫтартӑр та и хӑвӑр стиль тупӑр, хӑвӑрӑн мӗнле каламалла языкчӗ. Никама та пӑхса ӳкерместӗп, хам чӗре мӗнле калать, ҫавӑн пек тӑватӑп. Унӑн ӗҫӗсем хӑйне евӗрлӗхӗпе палӑрса тӑраҫҫӗ. Ҫывӑхран пӑхсассӑн тӗрлӗ тӗссемпе йӗр хывнӑн ҫеҫ туйӑнать. Кӑшт аяккарах пӑрӑнсан вара илемлӗ ӳкерчӗк палӑрать. Ӳнерҫӗ ытларах ҫутӑ сӑрӑсемпе усӑ курать. Пурнӑҫра мӗнле йывӑр пулсан та яланах пӗр-пӗрне ырӑ сунмалла тата йӑл кулмалла, тет Владимир Ларев. Чӑвашра хӑйне питӗ хакламаҫҫӗ тесе шутлать художник. Ют ҫӗршывсенче вара ӗҫӗсене хапӑл тусах йышӑнаҫҫӗ. Ӳнерҫӗ сӑмахӗсем тӑрӑх Италире, Францире уйрӑмах килӗштереҫҫӗ. Ак ҫак картина кӗҫех Шупашкарти пӗр усламҫӑ килӗнче вырӑн тупӗ. Ытти ӗҫсене кӗҫех Владимир Ларевӑн ятарлӑ куравӗнче курма май пулӗ. Вӑл Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ака уйӑхӗн 11-мӗшӗнче уҫӑлать. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Евгений Анисимов. Олимп вӑййисем иртрӗҫ пулин те, Сочире ӑмӑртусен ахрӑмӗ чылай вӑхӑт янӑрӗ-ха. Олимпиадӑра та, Паралимпиадӑра та медальсен шучӗпе Раҫҫей командине ҫитекенни пулмарӗ. Спортсменсемпе куракансем вара хула тӗлӗнмелле улшӑннине палӑртаҫҫӗ. Пирӗн ӗҫтеш Дмитрий Ковалев ҫакна хӑй куҫӗпе курма пултарчӗ. Паралимпиадӑн юлашки кунӗсенче Сочире ирттерчӗ вӑл. Паралимпиадӑна пирӗн ҫӗршывран 69 спортсмен хутшӑннӑ. Шел те, вӗсен хушшинче чӑвашсем ҫук. Тӑхӑрӑн тӑхӑрвун саккӑрмӗш 2002 ҫулсенче спортӑн тӗнче класлӑ мастерӗ Елчӗк тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Юрий Ильин хӗллехи Паралимп вӑййисенче Раҫҫей чысне хӳтӗленӗ. Ҫапах та Сочири вӑйӑсене пирӗн ентешсем те хутшӑннӑ. Чӑваш Енрен унта 81 волонтер кайнӑ. Вӗсен йышӗнче Мускаври автомобильпе ҫул-йӗр институчӗн Шупашкарти филиалӗн студенчӗсемпе преподавателӗсем. Ҫамрӑксем хула транспортӗнче, вокзалсемпе аэропортсенче ӗҫленӗ. Чӑваш. Чӑваш Енри 10 тренер йӗлтӗрҫӗсемпе биатлонҫӑсен турнирӗсене ирттерме хутшӑннӑ. Куракансем хушшинче спорт енӗпе палӑрнӑ шкул ачисем те пулса курчӗҫ. Раҫҫей спортсменӗсене тупӑшма вӑй-хӑват парнелерӗҫ. Эпир керлингра пулса куртӑмӑр. Пире питӗ килӗшрӗ. Анчах та эпир балет турӑмӑр хамӑр Российӑшӑн. Шкул ачисем хӑна ҫуртӗнче пурӑннӑ. Ҫамрӑк спортсменсем олимпиецсене хамӑр куҫпа курса пысӑк опыт пухрӑмӑр теҫҫӗ. Чӑваш Енрен кайнӑ журналистсем те Сочирен тулли кӑмӑлпа таврӑнчӗҫ. Пирӗн ӗҫтеш Дима Ковалев каланӑ тӑрӑх, кунта курса тӗлӗнмелли пайтах. Хула илемӗ уйрӑмах тыткӑнланӑ ӑна. Олимпиадӑна вӗҫлекен уява вара сӑмахпа каласа парас ҫук тет. Пиртен чылайӑшӗ ӑна телевизорпа курнӑ пулин те стадионта вӑл тата та хӑватлӑрах-мӗн. Куракансене мӑнаҫлӑх туйӑмӗ пӗрлештерет. Тӗнчери чи пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртура Раҫҫей команди мала тухнӑшӑн мӗнле хӗпӗртемӗн? Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев. Австрали ҫынни Эндрю Хеллинг Гиннес рекордне ҫӗнетнӗ. Вӑл велосипедпа кутӑн ларса 337 километр кайнӑ. Куншӑн килнӗ укҫана йӑлтах Замбире выҫлӑхпа аптракан ачасене панӑ. Чӑваш Ен каччи Никита Васильев вара рекорд лартас тӗллевпе мар, чун ыйтнипе ҫулҫӳреве тухасшӑн. Вӑл Кавказа велосипедпа ҫаврӑнасшӑн. Никита Васильева ӑмсанмалӑх пур. Вӑл хӑйне питӗ ирӗклӗ ҫын тесе шутлать. Аслӑ шкулта географи шӗкӗлченӗскер пӗр самантрах автостоп меслечӗпе Украинӑна тухса кайнӑ. Унтан пушӑ вӑхӑтра театрта вӑй хунӑскер укҫа пухса велосипед туяннӑ. Чӑваш Енри кашни района ҫитнӗ. Тем те курнӑ, чӑтса ирттернӗ. Тискер йытӑсем тапӑнни те пулнӑ, тепринче Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче туя тупнӑ. Вӑл ӑна асӑнмалӑх упрать. Анчах пуринчен ытларах Никитӑна хамӑр тӑрӑхри вӑрмансем килӗшнӗ. Чӑваш Енре велотуризм аталантарас шанчӑкпа пурӑнать. Мӗншӗн тесен республика питӗ лайӑх ҫӗрте вырнаҫнӑ. Асфальт ҫул кашни ялтах пур. Тимӗр утпа ҫӳрекенсем валли ятарлӑ ҫул ҫеҫ уйӑрмалла. Ниҫта хӑй пулман ҫӗре тухса кать вӑл. Пӗр паллакан ҫын та ҫук, темскер пулса тухсан та ӑна пулӑшакан та пулмасть. Тӗрӗссипе чун савнӑ ҫавӑн пек ҫын пур. Пурте калаҫҫӗ вӗт халь, пурнӑҫра укҫа хуҫа та, пурте пуянлӑхшӑн, чапшӑн ҫунаҫҫӗ. Куна нимӗн те кирлӗ мар. Вӑл чӑнах та чун ыйтнине ҫак пурнӑҫра ҫитесшӗн те пурнӑҫ, пурнӑҫра вӑл чун хушнӑ пек пурӑнать. Ҫул ҫӳрев кутамккинче чи кирлӗ япаласем ҫеҫ. Ытлашши тиеве пула икӗ урапаллӑ транспорт ҫӗмрӗлет. Инҫет ҫула вӑл укҫасӑр тухса каять, мӗншӗн тесен терт-асап ҫынсемпе калаҫма хӑнӑхтарать. 22 ҫулти ҫамрӑк салтак пӑттине те ҫисе курнӑ. Анчах ҫул ҫӳреври тата тутлӑрах иккен. Вӑл ҫурхи шыв-шур кӗрлесе иртсен Чӗмпӗр, Саратов, Волгоград, Астрахань хулисене ҫитесшӗн. Унтан Казахстана е Кавказа каясшӑн. Тӑванӗсем уншӑн пӑшӑрханмаҫҫӗ тет вӑл. Хӑнӑхнӑ. Пӗчченлӗхе юратакан каччӑ хӗр юлташ тупма та хирӗҫ мар. Хальлӗхе вӑл тунсӑха кӗнекесемпе сирме тӑрӑшать. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.